luces. Vamos a ponerles nuevos. Son los viejos que ya no sirven. Este igual se lo vamos a cambiar. No tiene mucho juego aquí, si se dan cuenta. Un poquito juego. Miren, chequen esto. Un poquito. Se lo vamos a empezar los 8, perdón. ¿Y qué más le vamos a hacer? Le vamos a poner nueva junta. Y vamos ahí, compadre. Ahí va, ¿no? Se ve bien. ¿Se limpió? Sí. Okay. Me falta entonces ahora las paredes, ¿no? Hay que... Ajá. Ok. Sí, vamos. Suena esto, aquí tenemos un desmadre.